Tere tulemast Tallinna Tehnikaülikooli raamatukokku. See siin on üks Eesti ja Baltikumi kõige avaramaid ja kaasaegsamaid raamatukogusid, mis kutsub nii õppima kui ka töötama. Raamatukogu on Tehnikaülikooli linnaku keskel ja seetõttu kõigile mugavalt juurde pääsetav. TalTechi raamatukokku on oodatud õppima ja töötama kõik huvilised Eestist ja kaugemalt. Raamatukogu asub 5 korrusel kokku 11 000 ruutmeetril ja pakub palju erinevaid võimalusi. Esimesel korrusel asub kohvik, koopiakeskus, köitekoda, muuseum ja raamatute tagastusseade. Samuti on siin 24/7 kasutatav õpituba, kus TalTechi liikmeskond saab õppida ja töötada päevast ja kellaajast sõltumata. Õppematerjalid on riiulitel valdkondade kaupa 2. kuni 5. korruseni. Avakogudes on kokku circa 200 000 teavikut. Lisaks teadus- ja õppekirjandusele on siin ka ajalehed, ajakirjad ja lai valik ilukirjandust. Eesti Tehnika Keskraamatukoguna kogutakse ja säilitatakse tehnikalas kirjandust. Vanemad raamatud ja ajakirjad asuvad 2 mahukas hoidlas. Raamatute laenutamine käis TalTechis kontaktivabalt juba 10 aastat tagasi. Distantsõppe ajal saab raamatu tellida ka kodu lähedal asuvasse pakiautomaati. Raamatukogu pakub juurdepääsu peaaegu 100 teadusinfo andmebaasile. Ülikooli liikmeskond saab e-ressursse kasutada ka oma kodust VPN-ühenduse kaudu. Teised infootsijad on oodatud kasutama raamatukogu pakutavaid arvuteid. Info otsimisel on nõu ja jõuga abiks raamatukogu töötajad. Avarates lugemissaalides on kokku circa 500 õppimiskohta. Rahulikumaks süvenemiseks on võimalik õppida vaiksel korrusel või kasutada näiteks individuaaltööruume. Individuaaltööruume on raamatukogus 26, rühmatööomasid 6. Tööruume saab endale sobivaks ajaks broneerida veebipõhise reserveerimissüsteemi kaudu. Privaatseteks telefonikõnedeks saab eralduda helikindlasse telefonikabiini. Oma sülearvutiga mugavamaks töötamiseks saab laenata arvutile lisaseadmeid. Näiteks suuremat kuvarit, arvuti hiirt, kõrvaklappe ja mitmeid teisi seadmeid. Tehnikaülikooli raamatukogu pakub palju erinevaid õppimiskohti, mugavat juurdepääsu erialakirjandusele ning uusimat teadusinformatsiooni rahvusvahelistest andmebaasidest. Raamatukogust saab tugema õpingute ajal ja pärast õpingute lõppugi.